Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Magična Varjača. Danas recept za jednu finu i osvežavajuću salatu. Za ovu salatu treba će vam miks zelene salate, količina odokativno. Zatim dodajemo komadiće fete, također količina po ukusu. Onda sipamo orah i onoliko koliko nam se sviđa. Na sve to pobacamo borovnicu onoliko koliko volimo. I na kraju aceto balsamico. I do nekog novog viđenja, Magična Varjača vam želi prijatno. Pišite mi u komentarima da li ste probali salatu i da li vam se dopala.